Lai thangjak 4 December o Bishalgarh bwkhaksteni Kunabon ONGC o duty khlai tongnai Rifleman Sukanto Das bai guli kokjagwi TSR khoroknwi Mark Hasen Jamatia tai Kiron Jamatia no bwtharjakmano twiwi nai Rajakhor Aguli o Tripura Motha tai TWF, YTF tai TSF ni bwkhaktwi kaisa kha dulaimung eba candle twiwi luku himbotok himlaikha. A luku himbotogo phaimanjak phaikha Tripura Mothani wngwi Rajeshwar Debbarma, YTF ni achukphang eba MDC Runiel Debbarma, TSF ni Tom Debbarma no karwibo juda juda adong song phaiwi manjak phaikha. DD report, Chumui TV. Sir, tini tamni bagwi o luku himbotok hai khe ba mombati candle rally khaina nang norok? Chwng sio thanai 2 din swkang je brutally je murder wngmani, je butharjakmani chini TSR masa assistant commandant tei masa subedar je butharjakmani, omno twino chwng sara Tripura choba khai tongo. Chwng Tipra Mothani wngwi, YTF ni wngwi tei TWF ni wngwi sara Tripura no watwi no watwi hinyawi choba khai tongo. Tei chwng sio, chwng nugwi mankha, tini kwbangma 3-4 bosor eba 5 bosorni yagulo Agartala sohoro chwng candle light rally khai tongo. Tangwi khaina nangkha omo, Swarashtra Doptor bujina nangnai. O je butharjakmungrok, je rape wngmarok, omo jotono bwthakna nangnai. Kothor, kwrak step mana hanai chini Home Department. Tai omni logi chwng chini thansani phan, thansani choba chwng khai tongo. Tai je nogo achuk tongnai lukurokno borok bo koyo chini movement hai join khai phaidi. Until and unless je o butharnai bo phasi poyonto sasti maya sak chwng o choba khai thanai. O choba khaithani hai khe bo justice maya hwnkhe bini nukhungni borokno nong YTF ni bwkhak twi tamo, tamo tongnai, tamo bwskango movement tamo wngnai? Chwng sio chini TTAADC ni wngwi chwng jeswk mansak o je duijon je TSF butharjaknai bini family o 2 lakh, jono 2 lakh tei chini ADC jeswk wngsak chwng help khaikha, omo bai boni jesa samung phano chukphu. Tai chwng YTF ni wngwi bini family no bo chwng chubainai, chwng tabuk chwng sio watwi rok khai tongwi chwng andolon khai tongmani yagulo chini YTF ni swkang Suhel Debbarma je EM bo thangwi nai haikha, tini haini hai chini TTAADC ni honorable CM bo tini naikha. Tai je kuno osubida wngkhe bini family members no chwng chubai thanai, tai borok justice maya chwng borokno bong bagwi chwng choba khai thanai. Hambai. Tini tamni bagwi norok candle line hai khe ba mombati soklainai Rajakhor Aguli himlaina nangkha? Chwng nukha kisa sal swkangno chini TSR Marka Singh Jamatia bai chini Kiron Kumar Jamatia no je khoroksa Sukanto Das mungwi nai bo guli kogwi butharkha. Aboni guli kokmani yagulo bo chwng saimano bo thangwi surrender khaikha. Hakhe aswk camp kotorma o, aswk police, TSR kwbangma o, bo bahai khe a jagani thangwi surrender khaikha, abo kaisa question kao. Hakhe chwng uansugo boni uklogo kwbangma culprits tongwi mano. Hakhe tabuk to Sukanto Das no apatoto remand o rohorkha. Bono simi ya chwng uansugo boni uklogo kwbangma culprits tongo je borok rok boni uklogo huijak jak. Tai Sukanto Das no chwng je boni death sentence nainai. Tei boni uklogo sabo sabo je culprits tong borokno sothik todonto khlainai. Romwi borokno joto death sentence twlang nangkho. Hwnkhe aboni bagwi chwng sara Tripura rajyo no chini je kotor kotor rally, kotor kotor agitation chwng suru khaijak. Chwng nugo chini Tiprasa rok je kunu jagao bwtharjagwi, tokthorjagwi, rape khlai chwng justice namani khub kom nugo. Nwng tabuk Biswajit Debbarma ni kok hindi, nini rape khlaijakmani kok hindi, kwbangma example tongo. Chwng justice maya. Aboni bagwi chini tabukni new generation ni je Tiprasa rok chwng achugwi tongya, chini borok rok je jaga injustice wng tong, chwng borok bai khorang tisanai. Hwnkhe chwng nukha chini je thwinai rokno government theke 5 lakh se compensation rwo. 5 lakh tamoni compensation rwnani, borokno nwng 50 lakh, 60 lakh compensation rwna nango, boni family chai thangna nango. Hwnkhe chwng nugo je jagao kubuni borok rok central force rok thwikha, hwnkhe a jagao 50 lakh, 60 lakh compensation rwima nugo, kintu borokno compensation bo kom rwkha. Chwng norok bisingtwi saklainai borokno compensation jate minimum 50 lakhs rwjakna twi, tei je main culprit Sukanto Das simi ya, boni logeo je culprits huijagwi tongnai borokno jotono romwi nai je death sentence khe kai nangthu, aboni chini dabi. O justice maya khe nong TSF ni bwkhak twi bwskangni salo movement tamo wngnai? Chwng o chikon sai chobe chwng sara Tripura rajyo o chwng norok nukhani CAA ni time rogo chwng jebabe movement khaikha abo ya, aboni sai phano chwng kotor khainai. Because chwng kwbangma jagao no chwng justice maya chwng nukjagwi tongo. O khebo khe chwng yakarya hai se. Chwng chini movement chwng start khlaijak, chwng continue khlai thangnai. Hambai. Tini tamo bagwi rally cheng? Tini to thangnai 4 tarik December, Kunabon Bishalgarh TSR ni Assistant Commandant eba Subedar Markasing Jamatia tai Naib Subedar Kiran Kumar Jamatia no boroni camp ni Rifleman Sukanto Das guli khlai bwtharmani abono twi chwng protest rally tei khaduma panda chini rajyoni capital city o chwng procession khlainai khadumani panda. Kan chini mo demand wngkha je bono capital punishment ma rwnai je murderer Sukanto Das no. Tai chini dabi tongo je Sukanto Das no, Sukanto Das je borokno butharkha chini je officers, boni family Kiran Kumar Jamatia tai Markasing Jamatia ni poribaro khoroksa khe chakri ma rwnai tai 2 crores khe family o financial compensation ma rwnai. Karon omo capital punishment riya khe omo hai gotona teisa punarabritti wngnai. Karon o TSR rokno chwng gorbo wng tongmani je borok ekta discipline, ekta force ba regiment. Kintu borokni thani o jebhabe nukha tabuk je hingsro, abo jodi stop wngya hwnkhe, government jodi abo care naiya hwnkhe, agami din further omo hai gotona wngnani sombhabona tongo. Bo kirima singcha, aboni bagwi chwng appeal khlaio joto rajyoni all segment of population across the party lines and caste and creed, borok jotono mato nokhorna nango, borok jotono lamao nokhorna nango, mohai gotona jono agami din punarabritti tei replica wngya twi. Karon omo belai kheno selengma singcha, belai kirima singcha. Boni bagwi chwng condemn o khlaio, tei rajyo sarkar ni thani o proper justice ano capital punishment abo khubui joruri, abo dorkar nango. Abono capital punishment riya hwnkhe chwng further movement teibo khlainai chini Tipra Motha. Bubagra ni thani bo puri clear tongo bini dagimung, bini je sanmung, capital punishment riya hwnkhe chwng teibo further chini movement chwng khlaijaknai ba khlainai. Sir, Sukanto Das ni bisingo tei borok Saka je chwng high level inquiry, proyojone High Court ni sitting judge no twinai commission kaisa gothon khlaithung. There should be one commission under the sitting judge of Tripura High Court. It is very important. We want strong proof and proper proof into the nexus of the killings of our beloved jawans, Markasing Jamatia and Kiran Kumar Jamatia. Sir, no bwswk jora choba khai thanai bono, boni Jodi justice maya khe to chwngno further movement khlainai, strong movement khlainai, vigorous movement khlainai across the state. Until unless chwng proper justice maya sak mo, chwng time to time chwng examine khlainai government ni bini action, bini bwskango tamo, o issue twi tamo justice, proper justice ya khe chwng o thwinai deceased family ni nukhungo chwng sob somoi no Tipra Motha tongo, ebong chwng Tiprasa bong logi tongo. Hambai.